أحد. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى. ثم الصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد مصطفى، صلوات ربي وسلامه عليه وبعد. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، سيد الأنام، الذي اختاره الله بشيرا ونذيرا للعالمين. اللهم فصل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين يا رب العالمين. وبعد. Haray musiɓɓe julɓe, hiɗen arde ɓeydude yewtude e ɗii sifaaji ɗi yewtunoɗen ndeya ñande fii mun, ɗi tawata moodibbo ɗi bonnay hoɗo, ɗi suddiɓɓe yiɗaa yiirude moodi mun. Hino ton jikkuuji kadi ɗi tawata moodibbo duhiiɓe ɓen kadi yiɗaa ɓeyngu mun jogoo, wonda e mun. Kono ɗoo ko wonɗen e yewtude ko jikkuuji duhiiɓe ɓen. Fii honɗun maa adoren lasili on? Ko duhiiɓe ɓen woni lasili on e fii dewgal. Ko kamɓe jogii dewgal ngal. Ko kamɓe duwaa jogitaade dewgal ngal, moƴƴina ngal. Kono ɓe moƴƴiniri ngal woo ngal moƴƴiri. Suddiɓe ɓen kadi goo hino mari geɓal e moƴƴingol dewle ɗen. Kono non, ɗoo ko duhiiɓe ɓen adotoɗen yewtude fii mun. Fii honɗun tawde ko duhiiɓe ɓen ɓuraa hooloreede, ɓuraa hooleede, ƴettaa goɗɗo jonnaa innaa mi okkii ma. Si en yahii ka du'agol dewgal, ko inneten ko yo jommboowo on toro. So o torike, waliyaaɓe suddiiɗo on wi'a okkii. Si ɓen ɗon wi'ii ɓe okkii, haray hannden kadi gila ɗon, dewgal ngal, ngal tabiti, sadaaku waɗee. Piiji buy ko wattee yeeso ton hannden kadi, ko ɗun ɗon woni lasili on. Dewgal ngal ko waliyu on, e sadaaku on, e seedeeɓe ɓen, kañun ma e toro, e iijaabu akkugol, ko e toragol e okkugol. Ɗun ɗoo ɗaɓɓaa e dewgal. Jooni non ɗun ɗoo ko ɗen anndaa, ɗon anndaa ko duhiiɗo on yahata toroyoo suddiiɗo on. Fii honɗun jannguɓe ɓe inni, ko ɗun hollata suddiiɗo on hankadi himo mari martaba. Fii makko no mawni, himo mari valeur. Tawde kadi ko suddiiɗo on, duhiiɗo on jogii doole ka galle. Hay si tawii galleeji men goo hannde, ñande aroyɗen ɗoo yeddugol fii suddiiɓe ɓen, on taway wonndema ko suddiiɓe ɓen woni ko jogii doole ka nder galle. Ko ɗun waɗi si galleeji ɗin hino jiiɓondiri nokkeeli goo. Ɗun non en alaa ɗoo yewtugol ayibeeji yimɓe. Naa ayibeeji yimɓe, en anndaa ayibe goɗɗo sako yewten. Ko ayibeeji hoore men annduɗen, ko ɗun ɗon maapini. Si tawii goɗɗo, jannguɓe ɓen ɓe inni, jannguɗo gooto inni, "Lisaanuka laa tadkur bihi awrata mri'in, fa kulluka awratin wa linnaasi alsinu." Wo ɗenngal maa ngal, taa jantor ngal awraaji yimɓe. Kori an kadi a fow maa ko a ayibeeji. Yimɓe ɓen kadi no mari ɗenngal. Ko honno imminirɗen oo darsu ɗoo? Ko fii yo en waawu moƴƴinde hakkunde dewle ɗen, hakkunde yimɓe ɓen ka galleeji. Dewle ɗen ka galleeji, no galleeji men ɗin tabitira. Fii honɗun? Sabuna cerle ɗen e wooso waasa on hino ɗuuɗi e yeddondire ɗen. Ko honɗun woni sabu ɗun? Hiɗen anndi ko anngal faamugol dewgal ngal hakkunde resindirɓe ɓen ɗiɗo. Donc, ko ɗum woni ko imminirɗen ɗum ɗoo, e moƴƴingol ɓeynguureeji ɗin. Mo kala waawa jogitaade ɓeynguure mum nden, annda ko oo ayyibe ɗoo duwaa accitude si no mari. Ko oo ayyibe ɗoo, ko nden, ko moƴƴi ɗoo duwaa waɗde, fii yo galleeji, galle mum ɗen waaw tabitude. Sabu na ñannde woo ñannde haala e galle waawataa naɓirde galle yeeso. Ɗum ɗon haray hiɗen anndi ko ko lancata galle. Yaha non ŋermindiree, ŋermindiree, pooɗondiree, pooɗondiree, hara ko piihoy koy alanaa wonana, haa galle ɗen ɗe lanco. E fii honɗum? E fii yo waaw jogitaade dewle ɗen. Oo darsu ɗoo kadi no imminiraa fii yo en waaw jogitaade dewle men ɗen, hara ɗe lancaaki, hara ɗe yeebaaki, hara ɗe bonaali. Sabu na hiɗen anndi cerle ɗen no heewi jooni, haa feƴƴiti. Cerle ɗen no ɗuuɗi. A sikkataa ko ko wonaa e waɗireede fii Alla. Hino yawɗo suddiiɗo no yawgol tun humpitagol si tawii hoɗo ngon no wonoo. Maa ɗum duhiiɗo no jonndirde tun suddiiɗo on fii tun he daarugol si tawii suddiiɗo on ko suddiiɗo. Hinaa fii jogagol dewgal. Dewgal le, si tawii wonii ngal humaama, haray enɗan maaji yollike e mum. Enɗan maaji jogondirii e muuɗum. Enɗan maaji hakkunde duhiiɗo on e hakkunde suddiiɗo on. Nde ñannde hiɗa heɗoo Cheikh Umarul Kaafi, Docteur Umarul Kaafi, ɓe maaki wonndema, e ko honɗum bonni dewgal siɗɗankaaku? Siɗɗo aaden, denɗan makko, ɓiɗɗo yaaye makko, maa ɓiɗɗo bappa makko, maa ɓiɗɗo siɗɗo makko, jommbugol ɗum, maa ɓiɗɗo kawtal. Ko tawde haray dewgal ngal, ngal bonii, haray hannden kadi ɗum wonay ko lanci ɗin famiiji ɗon. Taƴondiral waɗa. Hannde kadi jokkere enɗan iwa ton. Ɗe enɗan taƴee. Si enɗan non taƴaama, haray yahii e tikkere Alla. Ɗum ɗon haray ko tikkere Alla woni. Haray Alla tikkani, Alla no tikkani taƴoowo enɗan. Ko ɗum waɗi si hiɗen du'aa anndude ko honɗum bonnata ɗee dewle, jogitoɗen dewle ɗen hara ɗe bonaali. Jooni non, hiɗen arde e sifaaji ɗi jantinoɗen, ɗi fuɗɗinoɗen jantaade nde a ñannde, ɗi gorko on sifitorta hara welataa suddiiɗo on, hara suddiiɗo on o yiɗaa. Ko ɗum waɗuɗen nde ñande yimɓe buy ndaari vidéo on. En ndaari, en tawi vidéo on himo ndaareede, muraadu moƴƴuru, e ka Facebook, himo ndaareede kadi ka YouTube. Fii honɗum? Haray mo kala no humpaa ko honɗum waddata ɗum e moodi mum. Jooma hakkil fof no duwaa annde ko honɗum waɗata ɗum e ɓeyngu mum, ko honɗum waɗata ɗum, maa ko honɗum waɗata ɗum e moodi mum. Ɓe waawa jogondirde, ɓe jogoo ɓiɓɓe maɓɓe ɓen, ɓe waɗa ɓeynguure. Ɓay dewgal ko imminiraa ko fii binaa'il usra, ko fii mahugol ɓeynguure, ɓeynguure moƴƴere, ɓeynguure labaande, ɓeynguure jon diina, ɓeynguure lislaam, ɓeynguure gomɗinɓe, ɓeynguure rewooɓe Alla, ɓeynguure annduɓe Alla, hulooɓe Alla. Ko ɗum woni ko dewgal imminiraa, hinaa resugol tun. Hiɗen duwaa anndude ko fii honɗum resanten. Ko resanten ko yen anndu wonndema ko fii hakkunde men e Alla no ɓurtira moƴƴirde. No ɓurtira heɓude no rewiren Alla. Yo en heɓu hoolaare ka Alla, en tabintin kulol Alla e ɓernde men. Wi'aaka wonde mo resa alaa kulol Alla, kono haray ko o ɗaa ɓuraa jorteede hino jogii kulol Alla. Ɗum non, hannde ñannde ka darnoɗen, ko sifinoɗen ɗoo, jikkuuji ɗi sifinoɗen nde ñannde fii ko ɓurat ɓeydata waɗdude duhiiɗo e suddiiɗo muuɗum, hara suddiiɗo on weltaaki, ko wi'uɗen taho ko majjere. Duhiiɗo on no duwaa anndinaade, jannga kañum kadi martaba mum toowa. Wi'uɗen e kulol Alla, wi'uɗen e ñaande feƴƴutunde, kañum ma e nguddan, kañum ma e duhiiɗo mo anndanɗaa hoore maa, o duhiiɗo mo anndanɗaa hoore maa, o nawlataa ɓeyngu makko. Arɗen kadi e fii laaɓal, duhiiɗo mo anndanɗaa hoore maa, o laɓɓintaa hoore makko. O haajaaka e no ɓanndu makko ndun, maa conci makko ɗin, mazhar makko, ko wi'etee ko feeñi e makko kon, e ko woni e nder kon. O haajaaka. Ɗun non tagaaɗo ko nder on e ɓaawo on fow no haani laaɓude. Ɓay ko Alla wi'i, "Wa thiyabaka fa tahhir." Conci maa ɗin laɓɓin ɗi. Jooni non hannde ko wonen e arde ko e sifaaji ɗi watteten ɗon ɗin, inchallahu gaynen oo ɗoo darsu si Alla jaɓii, haray jokken yeeso. Darsu hikkiiɗo ɗon on, honno sifa hikkiiɗo ɗon on? Ko wi'etee noone hikkiiɗo ɗon ko tawata suddiiɗo yiɗaa e moodi mum, ko alkasal. Suddiiɗo, duhiiɗo, aamuɗo. Aamuɗo. Yiɗaa golle. Haajaaka. Moodi bo kañum, fu no haɓɓitii fayda, no wayi hakkee ko yiɗaa golle, no wayi wa si fawoto e suddiiɗo on. Hara haɓɓitoto ko e suddiiɗo on heɓata koy ɗon ɓe wuurata. Musiɗɗo julɗo, suddiiɗo yiɗaa ɗum. Hiɗen anndi, gila nde ka meɗen, si tawii goɗɗo resaama, o teŋaama, ɓe sogganay mo na'i, ɓe jonna mo teŋe. Ɗin duhiiɗo memataa ɗi. Si tawii duhiiɗo memii ɗin, haray hannden kadi o heɓii golle. Wala si Allah Alqur'aana inni en, "وآتوا النساء صدقاتهن نحلة فإن طبن لكم عن شيء منه نفسا فكلوه هنيئا مريئا." Alqur'aana inni, jonnitee suddiiɓe ɓen, jonnitee suddiiɓe ɓen teŋeeji maɓɓe ɗin, jonnee ɓe teŋeeji maɓɓe ɗin no laaɓiri. Si tawii non ɓe anniyanike on goɗɗum e mum, ɓe okkii on, haray jaɓee ñaamon no newori, no haaniri. Kono si a inni moodi bo ko koy o heɓata koy maa koy o jogii koy, koy ɗum no yoɓotoɗaa, anndu haray a memminii gere. Ɗum suddiiɗo yiɗaa ɗum. E nanii koy, e nanay koy kamɓe ɓe inna suddiiɗo ko Mariyama, ko o mari kon memataake. Ayi, ɗum ɗon wadday duhiiɗo e suddiiɗo. Woni non woɓɓe, ɓe gollataa few. Woɓɓe ɓen fewndo no jooɗii tun e telefon. Bimbi e kiikiiɗe, jemma e ñalorma. Hino jooɗii tun e telefon. Hino yewda, accita oɗa, no yewda e oɗa, no accita oɗa, no yewda e oɗa. Jemma e ñalorma fof ko ɗum ɗon woni golle mum. Suddiiɗo yiɗaa ɗum. Wano ka men a tawa woɓɓe ɓen ko ka daamiyeeji, e ka lidooji, e ko waytata wano non, ko ton ɓe ñallata. Memataa muraadu. No woodi woɓɓe ko kun suddiiɗo on, ngel suddiiɗo on faggito e ñalorma o, bimbi o adda ɗum ɗon, saggina, defa, o ñaama. Hara himo welti. Ɗum no hersinani gorko. No hersinani gorko. Gorko yo haanu heɓude ko nangi. Golle ɗe woni e waɗde, hara moodibbo suddiiɗo on hino welti. Mawɗo inni men, mawɗo jeynuno men, o waajii men, wo si goɗɗo jombi, wo ñande, wo ñande daw yaltude. Emba hay si a alaa golle, jinnoyaa haa arta. Ɓeyngu maa in miijo hiɗa yahunoo nokku goo. Ayi, ta jaɓu wondon ka nder suudu ñallal ngal fof, hiɗon jooɗii, hiɗon, ko ɗum addata toode hawre. Ayi. Tawa kadi hiɗa mari gokkun, himo tanƴinor ma, hiɗa tanƴinan kadi marani hoore maa gokkun kun wonɗon e ñaamude. Hara naa e hoore makko fawiɗaa. Suddiiɓe yiɗaa ɗum. Ko ɗum wiyetee suddiiɗo, duhiiɗo, aamuɗo. Jogiiɗo ngaan, be bal wi'en, bal itten ka, itten mo ka aamuɗo, naɓen mo ka duhiiɗo fowɗo. Foofere gasataa e dewgal. A immoto daroɗaa, dartoɗaa ko faggiraa ɓeynguure maa nden. Noone hikkiiɗo ɗon on, ko tooñoowo suddiiɗo on. Tooñugol hino hulɓinii. Kala neɗɗo mo tooñuɗaa, kala neɗɗo mo tooñuɗaa, haray anndu oo tigi on haɓi. Woni janano, woni siɗɗo maa, woni kawtal maa, woni ɓeyngu maa, woni ɓiɗɗo maa. Naa yaa tooñu oo tigi. Ko yaa wakkilo hara pottitoɗaa tooñe ɗen. Ko ɗum waɗi si Allaahu inni, "وأما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فيوفيهم أجورهم والله لا يحب الظالمين." O wi'i, ammaa ko si ko ɓen gomɗinɓe Alla, ɓe golli golle moƴƴe, Allaahu on yoɓay ɓe njoddi maɓɓe ndin. Alla non yiɗaa tooñooɓe. Alla yiɗaa tooñoowo. Hadiise no ɗoo, mo Abdullah, mo Jaabir ibn Abdullah filli. عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه، أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: اتقوا الظلم، فإن الظلم ظلمات يوم القيامة، واتقوا الشح، فإنه أهلك من كان قبلكم، وحملهم أن سفكوا دماءهم. Haray oo hadiisa ɗoo ko Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam woni ko maakani en. Ɓe maaki, reenee, reenee e tooñe. Anndee tooñe ko huunde nde anndanɗaa hoore maa hino woni niɓe ñande darngal. Ɗum ko niwre wonanta ñande, wonanta neɗɗo ñande darngal tooñoowo. Ɓe maaki, reenee e ndeereraaku. Anndee ko ndeereraaku halkunoo ɓe ŋaditinooɓe on. Ɗum ɗo naɓi ɓe haa ɓe woni e honɗum? Ɓe woni e wartindirgol rufindira ƴiiƴe. Ɗun ɗoo ko ko duhiiɗo haani woɗɗitaade. Woɓɓe ɓen tooñay tun, tooñay tun ɓeynguure mun nden haajaaka. No tooña ɗen, wari humpaaka, naa ɓeynguure mun, mo fotti woo tooñe. Si goɗɗo non accaali tooñude ɓe janano, waamataa tooñude ɓeynguure makko nden. Suddi ɓeyngoy no jogii nguli. Nguli wulki ka nder cuuɗi, hiɗen anndi ɗun. Nguli, woɓɓe ɓen no ronndii ko wuli. Parce que hinaa ko janngeten kon gollirten ka dewle ɗen. Few. Jannguɗo ka français haa o toowoyi, haray himo jannaa ton, ɓay en fof en janngii ɗun haa en muutoyke ka anglais maa ka français, haray himo jannaa ton wonde ma taw tooñu ɓeynguure makko nden, ma taw tooñu goɗɗo. Ko waɗi non jannguɗo ka diina kan itti e sikke. Kono en haajaaka goy, en reway tun no rewngal rewɗen woo, ko soppugol tun liɓa. Si neeɓii seeɗa sunna kadi watta ɗon. Soppa liɓa, si neeɓii seeɗa sunna watta ɗon. Reenoɗen hulen Alla, mo hulataa Alla o tooñay. Huloowo Alla o tooñataa few. Haray noone hikkiiɗo ɗon on, ɓe inna ɗun adamu mushawaratuha. Adamu mushawaratiha qabla ittikhadil qarar. Waasude diisagol mo ɗoo yo a nanngude ko nanngataa ka galle o. An e suddiiɗo on hiɗon wondi ka galle. Si o sago maa ko waɗata woo ko yo o anndine. An non a anndintaa mo ko wonɗaa e waɗde. A diisataako mo. A yahay tun soodaa otooje. A yahay tun waɗaa ɗun ɗoo, waɗaa ɗun ɗaa. Hannden kadi hiɗa acci mo to, a lanndataako mo, a jonnitaa mo teddungal. Neɗɗo kadi no haani teddinde ɓeynguure mun nden. Hiɗa haani diisondiron. Kala ko watta an e makko fewjodon. Ayi, wala si Nelaaɗo, ko ɗun Allahu inni ka Alqur'aan, o inni Nelaaɗo makko on, "فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. لانفضوا من حولك. أي، فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر. فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين." O aaya ɗoo ko fii kala tagaaɗo. Ko o général, ko o huuɓituɗo tagoore nden fow. O ɗii jikkuuji jantaaɗi e aaya ɗoo, mo kala e men no haani jogaade ɗii ɗuu jikkuuji. Ko honɗun woni ɗun? O woni ko sabu yurmeende immorde ka Alla neworanɗaa wondiɓɓe maa ɓen. Yaa Muhammadu, maa an wonɗo woo wonɗo. O wi'i, "ولو كنت فظا," sinno a woniino ko a ñaaɗuɗo, "غليظ القلب," yooruɗo ɓernde, tikkuɗo, "لانفضوا من حولك," yimɓe ɓen iway jurol maa. A wonay, a wondataa e goɗɗo. Ayi, "فاعف عنهم," jogo toujours yaafaafuye, yaafo. An yaafo. "واستغفر لهم," insinano ɓe, torano ɓe yo Allaahu Lanɗo on yaafo ɓe. Si goɗɗo ari mo toro Alla, ta ñaaɗu tun, yo Alla yaafo ma. "وشاورهم في الأمر," jooni non diisondir e maɓɓe e fiyakuuji ko watta ko. E aaya goo, "وأمرهم شورى بينهم," fiyaaka maɓɓe on ko diisondiral hakkunde maɓɓe. Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam, ɓe diisotono sonnaaɓe maɓɓe ɓen. Hiɗen anndi ka sulhul Hudaybiya, ka sulhul Hudaybiya. Ɓay Nelaaɗo seenike yahi haa sulhu on gasaali. Yahi haa tawi waɗugol umra ngol newaaki. Arɓe ɓen fii waɗugol umra on, ɓe fottani wonnde ma jooni yo ɗun ɗon acce ɗon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam inni, Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki yo jamaa on fembo. Ɓay sattii haa sattii, yimɓe ɓen sattini ɗun moƴƴa. Ɗen anndi en naatataa ko feƴƴunoo e sulhul Hudaybiya, naa ɗun woni e jantagol ɗoo. Nelaaɗo naatoy tawi Ummu Salama, si tawi ko no filloraa non, ɓe maaki, "Hannde non mi yamirii wondiɓɓe an ɓen, ɓe waɗaali. Fii mi anndaa ko waɗi." Ummu Salama lanndii ɓe. Wo ko honɗun? Wo ko fii yo ɓe fembo. Wo an ƴettu ndiyan jooɗoɗaa. Huɓɓinaa hoore maa nden femboɗaa. Ƴettu femborɗun femboɗaa. A femboto tun fow fembo. Nelaaɗo fembi. Ay ɗoo Nelaaɗo diisinoyno Ummu Salama. Misalji ɗun no heewi. Ko Nelaaɗo e ɓeynguure mun diisondiraynoo. Ko Nelaaɗo e wondiɓɓe mun diisondiraynoo. Taa innu an ko an tun waɗata. Sa wondi e jamaa diisondire, ko woni ko Allah wi'i ɗoo, "وشاورهم في الأمر," diisondir e maɓɓe, diisondir e maɓɓe, fewjodu e maɓɓe. "فإذا عزمت فتوكل على الله," si tawi non a fellitii ko ɗoo goonga on woni, ɗun haray fawo e Allah, "إن الله يحب المتوكلين," Allah no yiɗi fawiiɓe e makko ɓen. Ko ɗum si hadiise no ari, mo Imaamu Tabari filli, fi Mu'jami Saghir, fi Mu'jami Saghir, ka deftere maɓɓe wi'eteende Mu'jamu Saghir, ɓe maaki, wa Nelaaɗo maaki, "Ma khaba man istashara, wa ma nadima man istawara." Nelaaɗo maaki, wondema e newe faayata on diisinotooɗo. Diisinotooɗo on e yimɓe ɓen, diisinotooɗo e ɓeynguure mun nden e mo wondi on, on ɗon o faayata. Ɓe watti ɗon honɗun? Niisitataa kadi on waɗoowo istiqaara, torotooɗo Alla e ko waɗata kon fow si waɗa. Yo Alla hawrindin ɗun e sawaabu. Ɗun ɗoo ko Nelaaɗo maaki, hadiise on ko Imaamu Tabari fillii mo, hay si tawii no woodi wi'uɓe hadiise on, kono hadiise on himo wallitoree e ngurndan. Haray ko sifa hombo wonɗen e waɗde ɗon, ɓay tan men on juuta, haray ko isaa'atu zanni biha. Isaa'atu zanni biha. Sikkugol mo sikke bonɗe. Toujours an hiɗa sikkitii ɓeyngu maa. Allahu inni, "Ya ayyuhalladhina amanu ijtanibu kathiran mina zanni. Inna ba'da zanni ithmun." Nelaaɗo maaki ko onon, Allahu inni ko onon yo yimɓe gomɗinɓe Alla. Pottee ko ɓuri heewude e sikke. Anndee sikke ko junuubu. O watti ɗon, "Wala tajassasu, wata on wiɗondire. Wala yaghtab ba'dukum ba'dan, wata yoga mo'on ño'u yoga. Ayuhibbu ahadukum an ya'kula lahma akhihi mayta?" Ene goɗɗo e mooɗon hino yiɗi nde ñaamata teewu siɗɗo makko on si o maayi? Fakarihtumuhu, hiɗon añi ɗum. Wattaqullaha, hulee Alla, inna Allaha tawwabur rahim, Allahu on ko jaɓoowo tuubuubuyee, yurmeteeɗo. Ɗum non, heewugol sikkitaare nden, sikkitagol suddiiɗo on, ɗum ɗon ko ko bonnata dewgal. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Ittaqu dhanna, fa inna ba'da dhann ithmun." Ɓe maaki, pottitee sikkitaare. Yoga e sikkitaare ko honɗum? Ko junuubaaji. Ko junuubaaji. Ko addanta goɗɗo junuubu. Ko fii a sikka e huunde ko ndi wonira, naa non nde woniri. Nde hade yaltoya e huunde goo. Ɗum ɗon kadi haray ko ko haɗaa. Pottitoɗen ɗum ɗon. Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki kadi e hadiise mo Abu Hurayra filli radiyallahu anhu, ɓe maaki, Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam ɓe maaki, "Iyyakum wa dhann, reenee e sikkitaare. Fa inna dhanna akdhabal akadhib." E anndee dey, fa inna dhanna, anndee no sikkitaare, ko akdhabil akadhibi, ko ko ɓuri fenude e penaale. Sikke goɗɗo na fus ko sikketee ko yaltirtaa no goɗɗo sikkiri non, ko ɓuri kon. Ko seeɗani, ko si Alla hawrindini on tigi wonde tun, ɗum kadi ko tertagol ɗum ɗon ngol ɓuri moƴƴude. Haray sifa hikkiiɗo ɗon on, sifa wonɗo non e bonnude hannde dewle, attajassus, wiɗondirgol, ɗaɓɓitindirgol, wesindirgol, wi'etee tefindirgol, wonugol e tefugol ɓeyngu mum haa feƴƴita. Ɗum ɗon e dayusiyaagal naa gootun ngoy. Ndaare, ko men watta miila kon, ko ɓuri e bonude dewle ɗoo e aduna on hannde ko ɗii telefonji. Duhiiɓe goo ƴettay telefon ɓeyngu mum on tefa, coka, ko hombo o noddi, ko hombo o yewtidi, ko hombo o waɗi ɗum, ko hombo o waɗi ɗum. Ay, haa watta noddude woɓɓe, hey, ta yewtude e ɓeyngu am hannde kadi nani. Hara ko suddiiɓe goreeɓe makko. Ka o e o fuɗɗunoo yewtude, ko ɗum ɗoo min e o men hejjaali ka nder suudu. No anndaa, en ara e jikkuuji suddiiɓe ɓen e telen ma ɗin piiji. Kono duhiiɗo wata o ɗuuɗu tefude haa feƴƴita. Ko feeñan maa kon non, ta accu ɗum ɗon feƴƴira non. Ɗum ɗon, ta accu ɗum ɗon yaara non. Si huunde nde yahii haa nde feeñi, a anndi hii ɗum ɗoo ko ɗum ɗoo o jokki, gerto ɗum ɗon haa ɗum ɗon acca. Kono wonugol e tefugol, tefa telefon, e ndaara telefonji, heɗitoo mo, ndaara saaku woɓɓe ɓen uddita hay porte-monnaie ɓeyngu mum, saakuhoy koy ndaara ko honɗum woni nder ton. Hi? Ndaara kaydihoy winndaa koy, maa ɗum ndaara mbuuɗi ko jelu o mari. Ɗum hinaa golle julɗo. Allahu inni, "Wala tajassasu," wata on wiɗondire, wata on tefindire haa feƴƴita. Hi? Hino ɗoo hadiis mo Muawiya Muawiya bun Abi Sufyan radiyallahu anhu ɓe filli. Ɓe maaki ɓe nani Nelaaɗo meɗen sallallahu alayhi wa sallam yaqul, "Innaka in ittaba'ta awratal muslimin afsadtahum, aw kidta an tufsidahum." An si tawi tun woni a jokki awraaji, ɗaɓɓitugol awraaji ayibeeji julɓe ɓen, a bonnay fii maɓɓe woni. Aw haray a ɗaɓay nde bonnataa fii maɓɓe. Terto ɓe en wowlino naane, wi'ɗen yimo Arabu on inni, "Lisanuka la tadhkur bihi awrata mri'in, fa kulluka awratin wa linnaasi alsinu." Ɗenngal maa ngal, wata wonu jantorgol ngal ayibeeji yimɓe tun. An ardi ko a fow maa ko a ayibeeji. Yimɓe ɓen kadi no mari ɗenɗe. Kono woɓɓe ɓen ka ɓeynguure mun ɗaɓɓitay goy, ɗaɓɓita wiɗoo ceka, heɗoo haala hoy, haa ɗun wona sabu ko bonni dewgal. Ko ɗun woni e bonnude dewle ɗen. Rewɓe ɓen kadi ɗo no mari ɗun. Ñande a fuɗɗiren ɗo rewde jikkuuji rewɓe ɓen, en yaltinay ɗii piiji kadi, tawen kamɓe kadi ɗun no tampini ɓe muraadu mun. Haray, jikku mo hikketen on ɓay waktu men on ɗuuɗaa, ko ihanatuha, ko hoynugol suddiiɗo. Wa khasatan amama nnas. Hoynugol mo, aybina mo, itta bote e makko, tippina fii makko, tentinii non e dow yimɓe. Woɓɓe ko say yimɓe, yi'i yimɓe, fuɗɗoo non moodibbo hoynude ɓeyngu mum, wowla mo, aybina mo, ñaaɗana mo e dow yimɓe. Hay gooto yiɗaa ɗum. An tigi a yiɗaa si an e gore yo goɗɗo ñaaɗane e dow yimɓe. Jooni non, ko honno an ñaaɗiranta ɓeyngu maa e dow yimɓe ɓen? A accantaa mo himaahun ko kun fanɗi woo e dow yimɓe. Hersina mo e dow yimɓe. Wona e hersingol mo e dow yimɓe. Ɗun no harmi. An kadi, si yimɓe arii, waawu surrude ɓeynguure maa nden. Surrodu e ɓeynguure maa nden. Maninkaaɓe ɓe inni e haala ɓe amen maninka, ɓe inni koye be bara. Wo, mo kala no mari goɗɗun ka galle mun. No mari ayibe on ka galle mun. Jooni non, ko la'iifu yaltinta ɗun holla yimɓe. Worɓe goo non, ko goreeɓe mun ɓen sifanto goreeɓe mun ɓen ko feƴƴata e ɓeynguure mun fow. Hoynay ɓeynguure mun nden e dow goreeɓe mun, e dow jamaa ka woni woo ka woni. Suddiiɗo ka yi'a o ka yi'a hino molo molo no hino doga gorko o faalaaka moodibbo ɓe wona nokku ngootu. Fii honɗun? Sabu ɗin on sifa, on noone, on jikku mo anndi moodi makko, kay hoɓɓe ari woo, haray hannde kadi kanko on, kanko e teddungal ɓe seedi haa hoɓɓe ɓe yaha. Ayi, ɗun ɗon naa ko ɗun. Haray ko hikketen non ko isaa'atu sum'atiha, bonnugol innde suddiiɗo on, gunndooji suddiiɗo on, wirta mo. Say woo say wirta mo, sifanoo yimɓe, sifanoo goreeɓe mun. Ɗun non o jikku mo feƴƴuɗen ɗaa ko gootun fayda. Ko honno o wa'i? Woɓɓe, Allah no anndi, a'udhu billahi minash shaytani rajim, bismillahir rahmanir rahim. Hino woodi worɓe, hay ko kamɓe e ɓeynguuli maɓɓe ɓe feƴƴinta e mbalndi, ɓe sifanto yimɓe. Ɗun non Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ko ɓuri bonde jikku fow, ko on neɗɗo mo anndanɗaa hoore maa hino yiida e sonnaajo mun, mo kala e maɓɓe wirtoya haa gayna, o yaha o wowlanoya ɗun ɗon. An kadi, taa bonnu innde ɓeyngu maa. Taa bonnu innde ɓeynguure maa nden. Janto ɓe ko moƴƴi. Say woo say mo yiɗa, kono hey, ono jogani o ɓeyngu mun moƴƴere, konngol moƴƴol nani. Suddiiɗo no yiɗi nande ɗun. Kanko mo yiɗi nantude wonndema moodi makko hino joganii mo innde moƴƴere. Kono si tawii moodi makko say o say ko bonnugol innde makko, si o wonti e nantugol ɗun e neele on haɓay, ɗun wonay sabu ko lanci dewgal ngal. Jooni non, ko hikkata ɗon, fahin e oo jikku hikkiiɗo ɗaa hiɗi naniti, ihtiqaaru ahadiha, ko yawagol yimɓe makko ɓen. Yawagol yimɓe suddiiɓe ɓen. Woɓɓe ɓen, ɓe alanaa yimɓe ɓeyngu maɓɓe ɓen teddungal few. Ɓe alanaa yimɓe moodi ɓeyngu maɓɓe ɓen teddungal. Ɓe yennay yumma ben maɓɓe. E wallahi, accee hakke pulango. Ɓe hoynay yumma ben maɓɓe, ɓe hoynay yumma ɓeyngu maɓɓe, ɓe hoynay yumma, ɓe hoynay ben ɓeyngu maɓɓe. Ɓe hoynay ben ɓeyngu maɓɓe, ɓe hoyna ben yumma maɓɓe. Yenna ɓe. Wowla ɓe haalaaji mettuɗi e dow ɓeyngu maɓɓe. Moodi ɗun ɗon non ko anngal hersa. Ɗun ɗon kadi ko e anngal hersa jeyaa. Si naa ɗun, ko ɗon barki ɗaɓɓetee. Barki, enen ka men, enen fulɓe ɓen ko annduɗen, ko e neene e baaba, e mawɓe oo tigi ɓen. E karamuko makko, e futtuuli makko ɗin. Ɓee ɗoo hinaa hoyndeteeɓe. Kono enen, no woodi jamaa e zamaanu men ngun hannde, woɓɓe ɓen ɓe hoynay. Miɗo anndi yimɓe buy, suddiiɓe buy nodday wullitoo ɗun, wonndema ɓeyngu moodi mun hino hoynay mawɓe maɓɓe ɓen. Accen ɗin jikkuuji. Ɗun kadi ko bonnata dewgal. Jooni jikku mo sakkitorteɗo on, ko ihmaaluha. Honɗun woni accitirgol mo ni? No woodi woɓɓe, hiɓe kippi tun haajuuji goo. Ko hinaa ɓeyngu maɓɓe, haaju maɓɓe alaa e ɓeyngu maɓɓe. Ko honɗun woni ɗun? Woɓɓe ɓen ko ndaarugol tele, ndaara ballon, 80 non ballon. Enen Africain ko yiɗɗen ballon kon, mi yi'aali sifa ɗun. Mi yi'ii ka ɗun waddi goɗɗo e ɓeyngu mun. O yaha, o hiiroya haa o ronka, ora kadi o huɓɓina tele on, o jooɗo e ndaarugol ballon. O jooɗo e ndaarugol ballon. Haa ɓeyngu makko inni, "Moodi, si tawii wonii hawrii onon on wonaa, accee min mi ɗaanoo, mi daway golle." Ɗun metti gorko on haa ɓe haɓi, ɗun woni sabu ko waddi ɓe ɓe seedi. Ayi, ɗun ɗon moƴƴaa. Maa ɗun yaha hiiroya, hiiroya e goreeɓe mun, maa yaha e zuugol daamu, maa ɗun yaha e piiji ko wayta wano non, accitira nii ɓeyngu mun. Hiɗen anndi gorko gooto ariino ka Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, o wulliti, suddiiɗo gooto. O inni, "Ha," o inni, "min de ɓeyngu an," o si wulliti moodi makko e dewal Alla e janngol Qur'aana, haa o gayni ka raɓɓinɗinde. Nelaaɗo immii maaki oo ɗoo hadiis e dow jamaa on fow, ɓe maaki, "Aati kulla dhi haqqin haqqahu." Jonnutu kala jooma hakke hakke mun on. Ɓe maaki, "Inna li nafsika alayka haqq." Anndu wonkii maa kin hino mari hakke e hoore maa fowtingol ki. "Wa li ahlika alayka haqq." Ɓeynguure maa nden kadi no mari hakke e hoore maa. Ɓe watti ɗon honɗun? Ɓe maaki, "Wa li rabbika alayka haqq." Ɓe maaki, Joomiraaɗo maa kadi no mari hakke e hoore maa. Jooni non ko honɗun watta? Senndu waqtu on, waɗanaa ɓeynguure maa nden kadi waqtu, 80 jemma on, senndu. Waɗanaa ɓe fecce jemma geɓal ko maɓɓe kon, dewal Alla ngal, kañum ma e honɗun, kañum ma e hoore maa ka ɗaanotoɗaa, fowtoɗaa ɗon. Kono si tawii hawrii woni an ko jooɗagol e ndaarugol ballon, e jooɗagol e ndaarugol ko yatata wano non, haray ɗun ɗon hinaa jikku mo welayɗo suddiiɗo, ɗun weldindintaa mo. Haray en torike Allahu subhanahu wa ta'ala yo wonu ballo meɗen, yo Allahu lanɗo on moƴƴo e meɗen, yo Allahu lanɗo on moƴƴo e meɗen, yo Allahu lanɗo on waɗu ko yewtuɗen ɗoo ko nafoore e meɗen, e ɓeynguureeji meɗen, e ɓeynguureeji julɓe ɓen fow. Haray kala palji ko woni gaa ko immorde e meɗen, haray kala kawral ko woni gaa ko Allahu lanɗo on hawrindin en e muɗum. En torike Allah, yo Allah waɗu en hulooɓe Allah, yo Allah okku en yono kulol Allah ko yoni ko naada en aljanna, yo Allah okku en peewal ko yoni ko naada en aljanna, yo Allah okku en iimaan ko yoni ko naada en aljanna. Haray ɓe wi'a, نقول ما سمعتم ونستغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.